Haino hai bike malkhung bai thutai rwphaijakmani bai khoroksa bwrwi sago dukhu mankha. A bai kheno bike malkhung sonai khoroksa borok bai botok khlaijakmani koktwma patimung Bisramganj Padmanagar amchaio. Paithago sago dukhu manairokno twlangjakha sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Bisramganj Padmanagar amchaio Joydas bike bai khe thangwi tongmani jorao Santi Debbarma mungwi khoroksa bwrwino thutai rwphaimani koktwma. Aboni yagulo Joydas logi logino a bwrwino twlangwi thangkha Bisramganj Primary Health Center o. Phiyaba Rajib Debbarma mungwi khoroksa borok bai botok khlaijakha a bike malkhung sonai. Abai hwnwino kok susamung kasui phaikha. Patimungo belai kheno sago dukhu mankha botok khlaijaknai Joydas. Patimungo sago dukhu manai Santi Debbarma sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Abo hai kheno botok khlaijaknai Joydas belai sago dukhu manjak wngmani rwbwi. Abo hai kheno botok khlaijaknai Joydas belai sago dukhu manjak wngmani bai refer khlai rohorkha Agartala chikitsa kham nogo. Abo hai kheno botok khlainai Rajib Debbarma patimung thaini kharwi thangjak hwnwi sawi mankha. কইতাছি যে আমি আইতাম কইছি, মহিলা একজন ড্রিঙ্ক করে রাস্তার দিকে ওই পাশে যাইতেছে, তাই না আমি বাইকের স্পিড মনে 20 থেকে 25 হইব, তাই না হঠাৎ আজকে সামনে বসতে আমি ব্রেক দিছি, ব্রেকে তাই না হলে আমি পড়ে গেছি গা, আমি উড়ে গিয়া। তারপরে পড়ছি, পড়ানোর পরে তাই না আমি তুলছি, তুলতে তাই একটু মাথার মধ্যে হালকা ফুলছে আর হাতটা একটু এদিকে চলছে। তারপরে ওখানে অটো দিয়ে নিয়ে আইছি হসপিটালে। তারপরে আমি মেডিকেল দোকানে ওষুধ আনতে গেছি, গিয়া আমি আমার দুর্গা মা, রাজীব দেববর্মা আর আমার বাইক পদ্মনগর বিশ্রামগঞ্জ হসপিটালে। আমার মাথাত মারছে রাজীব দেববর্মা, পদ্মনগর, হ্যাঁ, বিশ্রামগঞ্জ হসপিটালের সামনে। আমি প্রশাসনের কাছে এটাই অনুরোধ, আমার সুবিচার করার জন্য। নাম জয় দাস, বাড়ি তকচাপাড়া হসপিটাল চৌমুহনী। Abai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. Aboni yagulo bike malkhungno police twlangwi thangkha thanao. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi chiboni kokthum chini khorang. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai.